Ani video katalo jotono lamsukgo, hwnkhe norok bai kok sajaya balok kha, hwnkhe tini taisa norok bai kok sana bagwi ma phaikha, hwnkhe Bangladesh ni borok rokno tabuk rukhlaijak da, rukhlaijakya omono twiwi tabuk kok salainai, hwnkhe puila Sir Ranjit ni khuktwi khanai naigadi. Illegal migrant jara chini Tripura hasteo phaimani pore chini tamo jwngjal achaikha norok jotono sio. Borok chini hano sekka, chini manthaino sekka, chwng songkha goriso tongmani songkha logu wngwi thangkha takhukrok. Aboni bagwino chwng obono jesakhai phano o 19 tarikh o je Union Home Minister ni bwkhaktwi, Minister of Home Affairs ni bwkhaktwi je notification tikhlaimani, obo wngkonai agibo kwbangma notice wngkha. Omo ani thani chithi tongo je 1971 ni 29 November o Kendra Sorkar ni hoite Home Department hoite kaisa chithi rohorjakha, Under Secretary JL Goel bobo chithi kaisa rohormani tongo, ikomo copy tongo. O copy abo bo karjokori wngliya. 2017 8 August, 2017 ni 8 tarik August ikomo bo chithi. Hingkhe oro o chithi oro bono ang mankha. O chithi bo tongo. Oro nini Dilip Kumar, Joint Secretary, bo Government of India ni Tripura o, Tripura ni Chief Secretary no chithi swimani tongo, Bangladesh rokno naituk tikhlaiwi borokno phirogwi rohornani bagwi. Othocho o chithi tini bo karjokori khaijakya. Kai chwng uphuru bo omtwi khe chithi rohorjakmani pore Tripura haste khe karjokori wngya. Othocho nini Maharashtra, Gujarat o, Delhi o, Assam o, Orissa o, Jharkhand o khai aro Bangladeshi rokno naituk naitugwi, Rohingya rokno naituk naitugwi bono tikhlai tini bongni hao phirok rohorjago. Biman bai tubui Tripura twi khaiwi borokno Bangladesh o phirok rohorjago. Othocho Tripura o khai tini se porjonto siring siring. Kai aboni bagwino bwskangni je omono karjokori khaina thangkhai chini jottono thansa ma tongnai, norokni jottoni chubachu nangnai, norokni phan nangnai takhukrok. Kai aboni bagwino ang norokno sanani muchungo bwskangni salo chwng chobani bagwi tiyar ma tonglainai. Oro kunu rajnitik ya, omo chini thangnani lamani choba, chini dophano mwthangnani choba. Sir David Murasing bole logo logo no Bangladesh ni borok no dutugwi se tikhlai tongkha. Naidi, aswk bolai logo logo no tikhlai tongkha Bangladesh ni borok no. Nailigano phaidi bini khuktwi bo jaga jaga Bangladesh ni borok manjakha bo bai. Srirampur PS ni under o Chuttakhola Gram Panchayat, aro jaga noi jon Bangladeshi koyek mas romwi no tongwi tongo. Dilip Dotto tei Lokhon Nath ni nogo. Bilonia tei Srirampur thanar odin Chuttakhola গ্রাম পঞ্চায়েতের দিলীপ দত্ত এবং লক্ষণ নাথের বাড়িতে নয়জন বাংলাদেশি কয়েক মাস যাবতই বসবাস করছেন, without passport, totally illegally. They are migrated. Sir Ranjit ni khuktwi norok khanai mankha na Tripura o notice koi bar rijakha, action lajiya Tripura o. Hwnkhe tabuk Amit Shah bo sakalai rijak, tabuk hinkhe 30 din ni bisingo Bangladesh ni phainai refugee rokno dakti dakti dukhlaina bagwi, hwnkhe tabuk bo Tripura action lajiya kho. Delhi Hindi, Gujarat Hindi, Assam Hindi, Punjab rogo Hindi, oro hinkhe borokno rukhlaijai tongo. Hwnkhe Tripura hwnkhe tangwi rukhlai maya ba, hwnkhe obono twiwi kok thaisa phano saya kho Tripura o je Tripura montri. Hwnkhe tabuk bwskango action lajano, lajaya tabuk bwskango sai mansinai. Hwnkhe chini tabuk Tripura hinkhe Bangladesh bai gana gana. Hwnkhe Bangladesh ni borok to sabrum brum no chini Tripura habwi tongo, sabrum brum no habo manjago, hwnkhe tabuk ADC elaka Hindi, general Hindi, joto jaga se bongni borok dukan kotor kotor, hwnkhe chakri khainai borok se kotor kotor wngwi tongsio, gari gura bok se wngwi tongsio, malik wngwi tongsio. Hwnkhe tabuk Sir Ranjit khorang tisa tongo, omono twi, omono chwng joto pal khe bomo hai khe rukhalai manai Bangladesh ni borokno chwng rukhalaina nangnai, hwnkhe omono chwng joto khorang tisa nangnai, hwnkhe tabuk Sir Ranjit bo jaga jaga go rukhalaijaknai, bo jaga jaga go naikoljaknai, tabuk sarai sarai no sai rikha. Hwnkhe Sir Ranjit Debbarma je Amit Shah no notice rwmani, Obono chajakya baksa bwswk borok Sarojini Debbarmano kok chaya saka, kok khuk sitara hinka, hwnkhe o borok taisa phaiwi bono map sanka, khoma sanka, hwnkhe Saranjit bono khoma ri rikha.